Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Transistor. Wir sind kurz vor dem Ende, würde ich fast sagen. Was haben wir da? It's shut off. Ah, ist We'll aus see Betrieb. About that. Wir müssen noch das zweite Schloss, das dort links rot ist, öffnen. Aber zuerst schauen wir uns mal die Nachricht an. Move forward. To the people of Cloudbank. We did this. We, the Camerata, are responsible for inexcusable crimes committed against this city and her citizens. This is a formal admission of guilt. I solemnly swear everything written here is true. Know that I am responsible for these heinous acts perpetrated against the city of Cloudbank. My accomplices are Sybil Rise, Royce Brackett, and Grant Kendrell. We alone are to blame. Perhaps our worst sin is you will get no justice. For now, we all share the same sentence. Aha, What have they done? Okay. Das ist äußerst interessant. Vielleicht Hit the beach. Tönt verlockend, aber zuerst schauen wir mal noch das an. This is what they wanted. Ja, irgendwie schon. The process, those things, they don't answer to us anymore. They don't answer to anyone. We thought maybe we could stop them without the transistor. As you can see, that isn't going well. Though I suppose you're not about to just hand it over, are you? After all we've done. Nicht wirklich, nein. Good question. Das stimmt allerdings, ja. Okay, wenn wir zuerst Wartungsflügel oder kurz an den Strand. Ich würde sagen Wartungsflügel. Strand kann man auch noch. The other override ought to be in here. Dann nehmen wir mal das Sicherheitssystem außer Kraft setzen. Maintenance. Aha. Counter three. Oh Gott. Ich hab gewusst, dass das so etwas These ist. Guys. Ah. Warte mal. Ah. More crap. Yeah. So. Oh. Das habe ich nicht erwartet. Oh, da hat sich die Uhr viel ab. Hohoho. Okay. Wie wär's, wenn du unser Kollege wärst? Yay. Und wir sammeln mal Tiere hier neu. Und warte mal. Warte mal so. Und wir können ja dashen. Das ist äußerst nützlich in dem Sinn. So. Und noch B. Eigentlich nicht so. Breach. Ist das jetzt nicht angenommen? Okay. Du Hundi. Könntest du bitte machen, für was ich dich zahle? Also, zahl. Breach, Breach, Breach. Nein. Nicht so ganz, nein. Okay, so. Und dann so. Nein. Auf den. So. That's it. Komm schon. Hundi. Nein, bös. Okay, eigentlich könnte man es auch so machen. Ist doch egal. Das einzige Problem ist der hure Hund, der dort unten sich versteckt hat. Oh, jetzt sind es schon zwei. Super. Okay. Ich würde sagen, du wirst unser Kollege wieder einmal. Können wir? Oh wow. Aber. Okay, das zerstört. Wir müssen nur noch die zerstören. Oh Gott. Meine Stimme geht langsam der Geist auf. B. B, B, B. So wie das B. Tot. Tot. Tot würde ich sagen, oder? Nice. Danke schön. Ah, endlich ein Levelaufstieg. Level 9. We're getting Mal, machen wir mal. Oh Gott, was ist denn das? Void und Flat. Okay. Blend Angriff und Verteidigung des Ziels wird dreimal angehäuft. Okay. Verstärkt Wirksamkeit und Effekte der meisten Funktionen. Erhöht die Basisschadenswirkung für jede Funktion. Oh, nice. Behindern. Projiziert eine Sturmsphäre, die Ziele auf ihrem Weg auflöst. Was? Verbessert die meisten Funktionen mit anhaltenden zerstörerischen Effekten. Regeneriert Lebenspunkte, wenn sich Turn nicht erholen. Oh wow. Ich weiß ja nicht. Void tönt eigentlich schon geil. Aber das tönt noch viel geiler. Neue Funktion, Flat. Okay, was haben wir da noch? Ich glaube, was nützlich wäre, wäre mehr Speicher. Vor allem, wenn wir jetzt eine neue Funktion haben, die ich unbedingt benutzen will. Da. Okay. Wohin tue ich dich? Ich nehme. Nein, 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 das ist falsch. X. So. Und du tust seine Planungskosten verbessern, das ist praktisch. So, haben wir sonst noch was? Eigentlich nicht. Alrighty. Okay. Gotta be something we can use in here. Wow, das ist ja ein richtiges Rätsel. Tun wir mal A testen. Ist der A gewesen? Nein, das ist nicht A gewesen. Oh, hört doch auf. Aha. Okay. Hört auf! Wie soll ich? Aha. Ah, komm schon. Okay, das ist eigentlich ganz geil, aber irgendwie auch nicht so. Kannst du bitte sterben? Oder so? Goofy. Danke. Was bist denn du dort? Ah, das sind eure Spuren. Okay. Ah. Ich hätte jetzt auch schon gerne ein Regeneration-Ding gehabt, aber machen wir so. Ja, du, da ist mir scheißegal, was ihr macht. Ah, du bist mit mir, oder was? Egal. Oh, wow. Der Viech macht einfach alles platt, wo ihm in den Weg kommt. Nice! One more down at the end. Okay. Gehen wir wieder zurück und zum letzten. Ja, komm. Also ich glaube, da werde ich noch öfters benutzen. Oh! Spammen wir es einfach mal. Komm schon, stirb einfach. Es ist viel einfacher für uns beide. Na endlich, dankeschön. Alright then. Alright then. Okay. Wohin müssen wir? Ich glaube, wir müssen da durch. Wenn wir da. Okay, haben wir speichern, super. Gehen wir da rauf. Ah, neues OVC Terminal. Wohin geht hier? Round and round. Okay. Da kommen wir wieder raus. Da kommen wir wieder runter. Okay. Tun wir mal OVC Terminal. Guess you should be flattered. Okay. It was nothing personal. You were valuable, handpicked, unique, but one of many. All we needed was your point of view, to give the people what they didn't know they wanted. That's all we ever wanted. All Grant ever tried to achieve. The rest was merely incidental. What good could four individuals ever hope to accomplish in this city with only their own four voices? Well, we found our answer. You have it right there, in your hands. Aha. Okay. The ringleader's right upstairs. Ich würde sagen, der Ringleader ist tot. Aber was haben wir denn da? Bewertungsalgorithmus. Was? Egal. Gehen wir mal. Backstage access. Backstage-Zugang, super. Oh wow. Nein! Und die hat auch noch das Update. Nein, die hat auch noch das Update. Nein! Wieso? Wieso? Okay. Was zum... Wohin zielst du? Solange sie... Oh, wow. Not having it. Hau ab. Ich weiß, du willst das gar nicht. Du willst das gar nicht. Nein, du willst das gar nicht. Aber der Flat ist eigentlich oder praktisch. Vor allem gegen die jetzt. Aua. Vor allem gegen die kleinen Viecher. Hört's? Hau ab. Aua. Nein, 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 meine Deckung, meine Deckung. Komm ruhig da hin. Ah. Was macht denn ihr da drinnen? Oh wow, das war eine gescheite Aktion gewesen, wirklich. Okay, immerhin einmal. Okay, ich glaube, Turn ist da gar keine so schlechte Idee. B. Okay, die sind immerhin einmal weg. Das ist aber nicht B, oder? Das ist B. So. Okay. Nice. Hau ab. Ich will gar nicht voll. Ist alles okay. Okay, dann machen wir so. Und kommen wir bis zu dir irgendwie nicht so hin. Komm schon, komm schon. Nice. Das. Nicht so, hä? Das, okay. So. Und wir kommen nicht bis zur anderen. Da finde ich äußerst, gebe ich immer. Oder? Nein. Nicht wirklich. Wow. Hört auf. Ah, was zum... Wieso ist der Viech mir im Weg? Wieso? Jetzt haben wir Breach of... Oh wow. Okay. Natürlich. Klar, verbesserst du dich auch noch. Sicher. Also in die Richtung, also in die Richtung, also in die Richtung, also in die Richtung, und vielleicht noch eins in die und eins in die. Einfach damit wir überall so eine hure Flat Ding haben. Für wenn es gut läuft, dann kann man alle damit kaputt machen. So. Sonst noch was? Noch jemand, der Prügel will? Ah, du da. Dankeschön. Tear us apart. Gott. Maybe that's all they want. So. Natürlich haben wir da wieder keinen Zugriff mehr auf Breach. Breach ist irgendwie auch nicht, überhaupt nicht. Ich weiß nicht. Überhaupt nicht nützlich. Das dünkt vielleicht auch nur mir so. So. Ha! Breach! Wir brauchen dich gar nicht. Ready. So. Ich würde sagen, das tun wir noch anschauen. Firewall. Okay, Big door das heißt. downstairs ought to be open now. Ah, Hoppla, wieder ist Take us online. straight to Asher and Grant's hideout on the roof. Kontaktieren Sie bitte einen autorisierten Administrator, wenn der Dachzugang nicht mehr benötigt wird. Dies ist eine Sicherheitsvorkehrung. Tschüss! Und bis mir... Ja, eigentlich könnte man jetzt wieder... Ja, wow. Looks like a star. Was genau? Aber etwas nimmt mich noch Wunder. Okay, wir könnten nicht mehr zurück rein, das ist schade. Oh wow. Bevor wir die dort bekämpfen gehen, sage ich, ich hoffe, euch hat es gefallen. Bis zum nächsten Mal und tschüss.